Ствараліся мазаічныя палотны крок за крокам па унікальнай тэхналогіі — візантыйская мазаіка. Аўтары выкарыстоўваюць яе досыць рэдка з-за складанасці выканання, але Уладзімір Крываблоцкі і Юрый Багушэвіч не спужаліся. Работы вяліся толькі вясной і летам. За дзень можна было стварыць каля 40 сантыметраў мазаікі. Выкарыстоўваліся каля 90 каляровых адценняў смальты, і ў кожнага колера да 6 адценняў спектру. Весь триптих развивается по цвету от такого тяжелого, трагичного, багряного. И можно всегда обратить внимание на такой в центре кусок бесцветный. Парад на Красной площади, апофеозом которого было сбрасывание знамен, флагов, символов фашистской Германии, поверженной, к стенам Кремля. И это единственный нецветной, как будто сошедший с документальных кадров кусок. Аб'ект шматгранны, аб'ект унікальны, сімвалы, якія гавораць з гледачом сваёй мовай і распавядаюць сваю гісторыю. Свая мова і ў лагістыкі мазаікі. Яна чытаецца як кніга ад часоў Вялікай Айчыннай да перыяду росквіту навукі і культуры, касмічных тэхналогій. Але зараз на тэрыторыі завода знаходзіцца толькі першая частка трыптыху, бо ў астатніх памяшканнях гандлёвыя кропкі. З цягам часу мазаіка пачала разбурацца, свой негатыўны ўплыў на яе аказала і вонкавая рэклама. Зараз кампазіцыя патрабуе рэканструкцыі. Падрыхтоўчыя работы для таго, каб мазаіка атрымала статус гісторыка-культурнай каштоўнасці, цягнуліся некалькі гадоў, і вось сёлета гэта адбылося. У мастацкага твора ёсць і будучыня. Развивающийся арт-туризм привлекает сейчас не только любителей монументального искусства этого периода, интересующихся им, и исследователей, в том числе искусствоведов из стран бывшего советского пространства, но и за рубежа. Поэтому этот объект вполне входит в лучшие мозаики постсоветского пространства по технике исполнения, по масштабу, по размеру, по грандиозности, по уникальности. И тогда, и сейчас этот триптих визуально формирует всю северную, по сути дела, сторону улицы Московской, а это основная магистраль въезда в город. Любяць мазаічнае палатно і гараджане. Нравится, но мы к ней уже привыкли. БЭМЗ, мозаика должно быть. Я считаю, что городу она нужна, напоминание, наверное, о каких-то датах, о каких-то событиях. Потому что это историческое достояние. Такой мозаики больше нету нигде. Как говорят архитекторы, это индивидуальный заказ, и такой есть только в городе Бресте. Поэтому это как бы одно из визитных карточек нашего города. Узяцца за рэканструкцыю шэдэўра гатоў адзін з яго аўтараў — Уладзімір Крываблоцкі. Але для гэтага неабходны сродкі і, мабыць, палатно атрымае другое жыццё. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».